Dominica duodecima per annum. Salvete fratres et SOLORES sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es sancti EVANGELII secundum marcum. Ai diesus discipuli sui sila die, cum sero eset factum. Transeamus contra, et dimitentes turbam, asumunteum ut erat in navi, et alien naves erant cum illo. Et exoritur procela magna venti, et fluctus emit in navem, ita udiam impleretur navis. Et erat ipse in pupi supra cervica al dormiens, et excitant eum et dicunt ei, Magister, non at te pertinet cui aperimus? Et exurgens, comminatus est vento, et dixit mari, tace, obmutesce et cessavit ventus, et facta est tranquillitas magna. Et ait ilis, quid timidi estis? Necdum abetis fidem? Et timuerunt maño timore, et dicebant ad alterutrum, quis putas esiste, quia et ventus et mare obedium tei. Verbum Domini. Un día al atardecer dijo Jesús a sus discípulos, Vamos a la otra orilla. Dejando a la gente se lo llevaron en la barca como estaba. Otras barcas lo acompañaban. Se levantó un fuerte huracán y las olas rompían contra la barca hasta casi llenarla de agua. Él estaba a popa dormido sobre un almohadón. Lo despertaron diciéndole, Maestro, ¿no te importa que nos hundamos? Se puso en pie, increpó al viento y dijo al lago, "Silencio, cállate." El viento cesó y vino una gran calma. Él les dijo, "¿Por qué sois tan cobardes? ¿Aún no tenéis fe?" Se quedaron espantados y se decían unos a otros, "¿Pero quién es este? Hasta el viento y las aguas le obedecen." Palabra del Señor. Cailegei autois en ekeine te gemera opsías genomenes, di elzomen eistoperan, Caiafentes ton oglon para lambanus in autón jos en entoployo. toployo, Caia la ploya en metautú, Caigineta y lailaps megale anemu, Caia takumata epevalen eistoployon, ώστε έδε γεμίτσεστα η το πλόγιον. Καί αυτός εν εν τε πρίμνε επί το προσκεφάλαιον καθεύδον. Καί εγέρους ειν αυτον καί λέγους αυτο διδάσκαλε ουμέλα ότι απολύμεθα. Καί διέγερθείς επετίμεσεν το ανέμο καί είπεν τε θαλάσσε σιώπα πεφήμωσο καί εκόπασεν ο καί εγένετο γαλένε μεγάλε, καί είπεν αυτοίς, τι δε ηλόι εστε. ὅπο έχετε πίστην, καί εφοβέθεσαν φόβον μέγαν, καί έλεγον προσαλέλους, τίς τι εις άρα χούτος εστιν, ότι καί ο καί ἐθαλάσσα θάλασσα, υπακούε αυτο. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.